Para penceramah kagak manggung. PPKM, guru Aang juga PPKM juga. Pengen poligami kurang modal. Janda guru, janda. Iya, ada mertuanya ya. Lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube Bang Cide El Bagir. Oke, semoga berkah. Masya Allah, ilmu. Pakai bangku nggak, Kiai? Habib Soleh, maju Habib, Habib. Kiai. Kopi ya? Kopi, Bib. Ini di mana pulang? Sini aja. Itu balik. Iya, masker ini biar kelihatan kamera gitu, protokol. Enggak. Silo. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa sahbihi bararatil kiram. Amma ba'du. Yang mulia para guru-guru, para habaib yang hadir di tengah-tengah kita begitu banyak. Pokoknya abang-abang, empok-empok naik ke panggung pokoknya kesandung kiai dah. Banyak nih diantaranya guru kita yang mulia, orang tua kami, Al-Walid, Al-Mukarram, Al-Ustadz Kiai Haji Muhammad Ahbab Akhfash. Kita doain sehat walafiat, beliau panjang umur, ilmunya manfaat buat kita semua. Habiban Al-Mahbub Al-Habib Ali bin Hud Al-Atos yang udah turun mau rehat sejenak ngopi, dan guru kita Habiban Al-Mahbub Al-Habib Omar Al-Hidwa Bib, qasidahnya mantul, makasih. Dan ada guru kita pengurus PA 212, benar kan ya PA 212 Bu ya? Ustadz Kiai Haji Dede dari Cikarang, ada mubaligh kita Ustadz Faisal garis doyong Uspai, dia Uspai bisa ustil gua nggak mau buat gituan. Tadi dengar ceramahnya, alhamdulillah, mudah-mudahan manfaat buat kita semua, terkhusus sahibul majlis, guru saya, abang saya, Al-Mukarram Al-Ustadz Kiai Haji Aang Kunaifi Sopri. Ustadz detailnya apa? Oh, MMMPK. Gak bisa buat ketek. Bukan aneh ngomong aku. Kita doain beliau biar sehat terus, panjang umur, beserta seluruh para alim ulama habaib yang di bawah semua nih, yang di bawahnya di atas. Ini alumni Kairo semua nih di atas. Saya juga Kairo juga. Kali abang rorotan. Kairo. Mohon maaf gak kesebut, dan para teman-teman simpatisan serta jamaah, rekan-rekan yang wadon, yang lanang, semuanya mudah-mudahan kita semua sehat walafiat. Terkhusus untuk tim official itu guru Aang ya, Majelis Silaturahim Guru Aang ya. Iya, Guru Aang channel. Jangan lupa like, share, and subscribe. Itu ya, like, share, and subscribe. Komen yang benar aja komennya, karena maha benar netizen dengan segala komennya. Guru mohon maaf, penceramah udah banyak tadi. Ini saya kagak ceramah ini Guru Dede. Cuman mau sambutan doang. Tadi beliau udah bilang guru kita atas nama MPC Fahmi Tamami. Fahmi Tamami itu kepanjangan dari Forum Silaturahmi Takmir Masjid dan Musola Indonesia. Ketua umumnya adalah Ayahanda Ki Haji Rhoma Irama. Beliau ketua umum, dan perlu diketahui bahwa pendiri dari Fahmi Tamami berdiri dari tahun 2007 itu salah satunya Ki Haji Rhoma Irama, Ki Haji Nur Iskandar Eski almarhum beliau, yang kedua, yang ketiga, terus ada Kiai Haji yang Muhammadiyah apa guru? Ustaz Din Samsudin, beliau pendirinya, dan termasuk Habib Al-Mahbub Al-Habib Muhammad Rizik bin Syihab tuh beliau jadinya, jadi pendiri Fahmi Tamami termasuk beliau. Makanya Fahmi Tamami Forum Silaturahmi Takmir Masjid dan Musola Indonesia. Kebetulan Guru Aang saya tempatkan di Kabid, wow, Kepala Bidang Seksi Departemen Store, Departemen Store, Departemen Dakwah beliau, masya Allah luar biasa. Insya Allah kita bersinergi terus dengan Majelis Silaturahim Guru Aang, dan insya Allah ini salah satu rekomendasi saya nanti ke MPP Majelis Pimpinan Pusat, yaitu Ayah Ki Haji Rhoma Irama. Insya Allah selesai pandemi kita akan bikin tablik akbar di Bekasi, dan saya tempatkan di Majelis Silaturahim Guru Aang. Kita undang beliau Ki Haji Rhoma Irama. Takbir. Guru kaget ya, iya ntar bareng sama Ibe kita terang takbir aja. Dan doain biar sehat. Jadi nggak ceramah ini deh malam ini, nanti kita semua sinergi. Hah? Ceramah guru. Yaudah, alhamdulillah baru tadi diumumin nambah lagi nih PPKM perpanjang sampai tanggal 23 gitu. Dari 16 itu tadi terakhir, tambah lagi sampai 23. Entar lah 7 hari perpanjang, perpanjang lagi 40 hari, perpanjang lagi 100 hari. Bener, haul ujung-ujungnya. Panjangin mulu. Gara-gara PPKM para penceramah kagak manggung. Guru ya. Aduh, masya Allah, parah buat. Gara-gara PPKM ngulangin manjer mulu, ulangin panjer mulu guru. Ya Allah, PPKM guru Aang juga PPKM juga. Pengen poligami kurang modal. Janda guru, janda. Iya, ada mertuanya ya. Lupa guru. Biarin dah, terus terang aja. Iya, jangan kenceng-kenceng, ada guru, ada mertua. Jangan kenceng-kenceng ya ngomong. PPKM guru, jangan kenceng-kenceng ngomongnya. Iya. Maafin ini guru apa ya? Namanya juga tadi kan Ustaz Dede ketua PA, ini PA beneran nih. Ini PA beneran nih guru. Ya Allah. Jadi intinya malam ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kita udah memasuki 76 Bib. 70-nya malam ini Allah Subhanahu wa taala menyatakan, Allah bilang alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun. Itu live guru. Entah kalau Satpol PP nya gerobok kita ini tengah malam masih kumpul aja. Tapi alhamdulillah kumpul kita di sini orang sehat semua. Masih tutup, enak banget kita. Kenapa gak bisa masih pakai prokes? Bener bu, bang? Iya dong, bank Jumat boleh, bank Jumat buka masjid, kan pakai prokes. Itu teknis, gampang. Pengurus DKM orang masuk ya enggak, yang kesemprot, ya enggak, tuh pakai suhunya tembak, kepalanya, ya enggak, pakai masker. Artinya apa? Ini kita diajarkan melalui Muharram ini hijrah. Allah Subhanahu wa taala menyatakan alladzina amanu, orang-orang yang beriman, wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun. Orang-orang yang beriman, yang hijrah dan berjihad di jalan Allah dengan hartanya, dengan jiwanya, mereka lebih tinggi derajatnya di sisi Allah, yaitu orang-orang yang beruntung. Maka malam ini kita memeriahkan Tahun Baru Islam, memeriahkan Muharram, sekaligus kita memeriahkan 17-an. Tadi udah dibahas masalah perjuangan 17 Agustus, bambu runcing. Kalau kata Guru Dede, bambu runcing melawan meriam. Siapa yang mau nyanggup? Iya, kalau meriam Belina, kalau meriam Belanda. Tapi dengan izin Allah, makanya para pendiri negara kita tuh dengan bangga beliau meletakkan kalimat pembukaan undang-undang dengan berkat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau bukan dengan rahmat Allah, gak mungkin negara kita bisa merdeka. Makanya jangan belagu sama kiai, sama ulama yang berjuang sok-sokan dia. Karena tinggal enaknya doang. Yang berjuang lu siapa dulu? Kita, guru-guru kita, engkong kita. Almarhum almaghfurlah, saya punya engkong namanya Engkong Matali. Itu orang kayak apa? Orang paling deket banget sama almaghfurlah, guru kita Kiai Nur Ali. Waktu perjuangan peperangan Sasak Kapuk, perjuangan itu, Masya Allah, Engkong Matali yang nemenin almaghfurlah Kiai Haji Nur Ali jalan kaki ke Yogyakarta, ketemu Panglima Jenderal Sudirman. Engkong saya, makanya pejuang juga nih. Engkong kita pejuang. Takbir ya, takbir. Tadi ajarin takbir mulu, kapan sembahyang ini? Artinya apa? Orang-orang tua kita dulu berjuang, wahajaru wajahadu, yang hijrah dan jihad di jalan Allah luar biasa. Makanya ini pengajian kita ini jihad juga, Bang. Nggak nemu nih semenjak PPKM Corona bikin pengajian banyak begini, guru. Hati-hati guru nih. Mana live streaming? Kalau diintek Indomie telur, Intel. Wah. Tapi nggak ngapa-ngapa kita pakai prokes guru ya. Udah swab kan guru ya? Sudah 3 kali swab. Si swab orang anu, orang sono swab. Alhamdulillah udah vaksin guru ya. Alhamdulillah guru udah vaksin. Beliau guru vaksin. Saya juga udah 3. Campak, polio. Oh, cacar ya. Iya, Masya Allah. Nih, makanya kita bersyukur malam ini kita kumpul di sini ngaji terus udah. Ya enggak, pakai seragamnya luar biasa, pakaiannya sama semua seragam, ada bacaan di belakangnya, orang benar pilih yang benar, di depannya ada foto Pak Ganjar. Kenapa? Mereka udah action untuk 2020. Abiki Munahar dengan Ki Lutfi Zawawi, Ketua KUHAB, Forum Ulama dan Habaib, dan bersama Gubernur Pak Anies. Saya ngobrol situ. Apa sih bilang? Pak Gub, saya akan siapkan dari sekarang bikin bentuk tim yang namanya Baperan. Kaget dia. Apa itu Baperan Ustaz Tilek? Kata Gubernur, Barisan Pecinta dan Relawan Anies Baswedan. Woi. Makanya logonya ntar logo Pak Anies kita bikin. Kenapa? Baperan harus dilegalitaskan. Saya bilang begitu, kumpul, didoain sama Habib Ali Kuita, didoain sama kiai-kiai yang lain, langsung kumpul, amin, kabul. Bahkan besok pagi kita mau kumpul guru di Gunung Sindur bersama Habib Ali Kuitang, Kiai Lutfi Zawawi, Kiai Munahar, dan kiai-kiai yang lain semua, Fuhab, MUI, dan termasuk Fahmi Tamami akan kumpul di sono, akan mencetuskan yang namanya Baperan, Barisan Pecinta dan Relawan Anies Baswedan, the next presiden 2024. Begitu. Mau dukung silakan, kagak dukung awas. Udah gak ada lagi bang figur. Iya, bagus lah. Dukung mana guru? Biarin kampanye duluan. Dia udah pernah kampanye duluan. Benar bang? Iya, mau dibawa kemana nih Indonesia? Kita pengen ada tadi ketidakadilan, banyak banget disampaikan Pak Habib. Kita udah merdeka kok belum? Ternyata belum merdeka, masih terjajah kita. Masya Allah, kita pengen itu, ya nggak? Yang berhijrah dan berjihad di jalan Allah. Dengan apa? Dengan harta, dengan harta. Nih bulan Muharram, santri yatim tadi tuh, yatim, yatim. Ngasih tuh yang udah ngasih semua, patungan, ada yang gocap, cepek, mana yang duit yang masuk bau bekas bawang, bekas cabai, ngasih semua niat buat anak-anak yatim kita. Doanya yatim langsung menembus aras, jeritan batin anak yatim langsung didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan macam-macam sama anak yatim. Nih saya nggak punya baba ya, yatim guru anak. Makanya tadi anak nggak mau nyantun, maunya disantuni gitu. Jangan diusap orang kita jegu. Ya Allah, Masya Allah. Rasulullah bilang kok, man masaha yadahu ala ra'sil yatim yauma asyura rafa'allahu ta'ala bi kulli syaratin daraja. Siapa orang yang mengusap kepala anak yatim di bulan Muharram, di 10 bulan Muharram itu kita usap, satu lembar rambut yang ada di kepala anak yatim itu akan mendapatkan kebajikan buat kita. Berapa lembar? Kalau yatimnya botak bagaimana Pak Ustaz? Itu kori-korinya Paul. Jangan nanya lagi udah. Gitu. Kayak Masya Allah, usap kepala anak yatim ada caranya, dari belakang kepala anak yatim ke depan ada kantong kita, rogoh, kasih. Jangan dari depan ke belakang ke bawah, masuknya kantong bawah, salah. Enggak, apalagi anak yatimnya perempuan, enak tuh guru. Yang begitu boleh kita nikahin, enggak apa-apa. Yang tua emaknya satu nih, apa sih guru? Malu apa sih? Enggak guru, bercanda, boleh guru. Ntar belum waktunya. Aduh. Badan doang gede, nyali-nyali capung. Jeblosan. Maafin guru, bercanda guru. Gua main mampu kalau kita. Wah maafin bro, bercanda. Hiburan aja. Ya, orang poligami itu kayak orang rokok guru. Kalau belum udah, kalau belum jangan, kalau udah terusin gitu maksudnya. Masya Allah. Kita atau ya, udah nyolek. Udah kali ini habis ya waktunya. Ini bukan ceramah ini guru, enggak. Udah malam ini apa nih kita kata. Namanya udah kadang janji sama beliau, sama guru Aang, udah kalau janji ya guru. Terus malam Selasa kemarin guru ya, bukan nyunatin bocah ya. Udah disunatin, udah alhamdulillah sampai habis. Tinggalin. Ya Masya Allah, berkah bener kan. Maka dari itu malam ini kita hijrah, kita berjihad di jalan Allah dengan harta dan jiwa kita. A'zamu darajatan indallah, kata Allah, itu lebih utama, lebih agung dia di sisi Allah, derajat kita diangkat oleh Allah. Wa ulaika humul faizun, merekalah orang-orang yang mendapatkan keberuntungan. Alhamdulillah, kita salah satunya yang malam ini berjuang jihad, kita ngaji jihad ngelawan siapa? Ngelawan aturan. Itu kan diatur semua, kita lawan nih. Nggak boleh malam-malam PPKM guru. Bah, iya batasnya jam 9. Iya ini baru jam delapan lewat tiga jam. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan kita semua sehat. Kita peringati 17 Agustus besok, kita bangga. Artinya apa? Hijrah kita harus hijrah dari hal yang tidak baik menuju ke arah yang lebih baik. Maka Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah. Yang dibangun pertama masih dulu, bukannya mall. Yang dibangun oleh Rasulullah pertama di Madinah bukannya jalan tol, bukannya apartemen, bukannya jembatan layang, bukannya tol langit, bukan. Tapi yang dibangun oleh Rasulullah adalah akhlak manusianya. Kalau akhlak manusianya dibangun, insya Allah kita semua menjadi orang-orang yang pintar dan benar. Alhamdulillah. Kita pengen mudah-mudahan 2024 kita pilih pemimpin yang berani dan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan Majelis Taklim Guru Aang terus, ini salah satu program daripada Fahmi Tamami MPC Kabupaten Bekasi. Insya Allah nanti kalau sudah selesai semua, ada Haji Roma bisa kita hadirkan di sini. Kita kumpul lagi bareng, suasana udah semuanya. Bahkan kemarin Pak Gubernur DKI Jakarta Pak Anies bilang di Jakarta kalau sudah vaksinasi sebanyak 70%, majelis taklim boleh dibuka, pengajian boleh dibuka, masjid-masjid kembali, tabligh akbar boleh kembali. Begitu. Dan belum lama saya ngobrol sama beliau kemarin, itu target DKI Jakarta untuk vaksinasi udah lebih dari 70%. Berarti boleh. Dan insya Allah tanggal 22, guru, 22 Agustus hari Minggu, Majelis Taklim Al Habib Ali Kuitang akan dibuka ngajiannya. Itu udah instruksi dari Ketua MUI DKI dan dari instruksi dari Pak Gubernur. Jadi dengan yang datang ke Majelis Taklim Kuitang, insya Allah boleh besok dengan syarat udah divaksin. Nah iya, kita datang aja ngomong udah vaksin, udah gitu. Di mana? Di Bekasi, gitu aja. Nggak ngapa-ngapa. Lempangan itu mah goroh, orang mau ngaji. Iya. Artinya apa? Yang divaksin yang sehat, yang punya penyakit bawaan jangan. Mana saya tanya begitu, oh, mau divaksin, Ustaz Ile ada penyakit bawaan banyak, gitu. Mana saya kagak bawa? Berat. Emang mau kemarin mau apa? Saya mau ngecek gula darah ini, cuman duit saya cetak, Dok, saya bilang gitu. Man, hari ini gulanya dulu dah, entah minggu depan baru darahnya. Saya kata gitu. Mau cek asam urat, iya, ya asamnya dulu hari ini, uratnya ntar minggu depan, saya kata gitu. Nah, emang duitnya cekak buru lah, kalau semuanya bayar kan mahal. Jadi, ya, katanya dokter, bapak orang mana, Pak? Saya orang Betawi, Pak, terus PA, kayak gitu. Ya Allah, mudah-mudahan ya, kita semua, karena waktu udah 11:30, guru udah lapar juga ini ya, intinya tahun baru ini harus lebih baik dari tahun-tahun yang lalu, amin. Bulan Muharram ini kesempatan buat kita melakukan hijrah, baik hijrah lahiriah maupun hijrah batiniah. Insya Allah kita semua bisa kumpul kembali di pengajian-pengajian, majelis taklim buka semua, dan insya Allah dakwah bisa kembali normal. Mudah-mudahan corona biar baik lagi ke Wuhan, pulang ke kampungnya, biar di Wuhan yang mati semua, kita di sini kagak. Insya Allah kita doain ya nggak, para pemimpin-pemimpin kita, masih banyak pemimpin-pemimpin kita yang adil, yang sayang dengan rakyatnya. Insya Allah kita munajat sama Allah, minta terus agar pemimpin-pemimpin kita ya nggak, yang zolim dimatiin semua, ganti yang baru sama yang adil, yang baik, yang cerdas, yang pinter, yang berani membela ulama, berani membela agama, dan insya Allah yang membawa manfaat, maslahat kebaikan dunia dan akhirat, amin ya rabbal alamin. Yang kedua, salah satu program dari Fahmi Tamami, guru saya sampai dikit, salah satu program dari Fahmi Tamami Kabupaten Bekasi, Forum Silaturahmi Takmir Masjid dan Mushola Indonesia, yaitu tentang ekonomi keumatan. Ekonomi keumatan, umat Islam harus kuat ekonominya. Jadi Fahmi Tamami udah mencetuskan guru madu Bang Tile, mereknya madu Bang Tile. Ya, madu Bang Tile ada standnya di depan. Saya juga kemarin nggak sendiri, bersama Wakasekjen Fahmi Tamami Pusat, Ustadz Fairuz Pati ada di belakang di sana lagi ngopi, katanya nyiatin jagain stand madu. Ada madu Bang Tile. Madu Bang Tile ini madu asli yang direkomendasikan langsung dari Ketua MUI dan dari Ayah Haji Rhoma Irama. Ini madu asli murni, bukan asli. Kalau madu asli itu dibawa ke rumah langsung gagang sapu naik, wah itu namanya madu asli. Tapi ini madu murni, ya enggak kaleng-kaleng, ya enggak. Mau sih tawa, Bang. Iya, enggak kaleng-kaleng. Insya Allah manfaatnya banyak, recovery untuk kesehatan biar. Nah ini salah satu obat kuat, guru. Obat kuat juga ini. Sebab obat kuat nggak ada efek sampingnya, efeknya ke depan. Nah, jadi begitu. Kenapa sih, guru? Jadi salah satu program dari ekonomi keumatan kita bentuk bikin namanya madu Bang Tile. Ada di depan kalau mau beli, ada depan standnya. Yang 25.000 ada, yang 100 gram. Bukan jualan ini, bukan. Karena ini buat dakwah, buat dakwah ya. Jadi buat dakwah, guru ya, bantu untuk ekonomi umat. Bib ya, Habib mau madu biliar ya, nanti Bib saya kasih gratis buat Habib, ntar pulang saya ya Bib nomor rekening. Iya, ya, masya Allah, mudah-mudahan ini salah satu program ekonomi keumatan. Madu Bang Tile ada di depan, ada yang 120.000 600 gram, ada yang 60.000, ada 300 gram. Lihat semua madunya murni, Bib, boleh rasakan. Beda ini. Langsung tawar soalnya, dari tahun ini bukan langsung kumbang, tawar hutan lagi liar. Wah, kalau liar kan apalagi jembat dia. Jadi enak, insya Allah sehat. Saya minum itu terus, alhamdulillah gitu, masya Allah. Badan aneh jadi keker, ya, kekeringan, guru tapi sehat, biar kurus tapi sehat, insya Allah ya. Jadi keren, Bib, Bib tambah keren. Biasanya keren minum madu Bang Tile, jadi keren, peng keren, tetap sehat semua. Mudah-mudahan guru-guru kita bersehat, bersehat semua. Mohon maaf ini bukan ceramah ini mah, ini stand up aja ya, latihan pidato muhadoroh buat besok audisi di Indosiar ya. Dan ya insya Allah kita kumpul kembali pengajian-pengajian, buka terus Bib, guru, insya Allah berkah. Sebab ini salah satu yang menghidupkan para ulama kita. PPKM, para penceramah kagak manggung ini gara-gara begini kagak buku. Nah, ini mungkin alhamdulillah guru Uspa yang bisa hadir kemari. Beliau kalau nggak PPKM, wah jadwalnya siang malam pagi sore, masya Allah kuat-kuat. 3 kali, 4 kali malam. Luar biasa. Dia mah kalau dia biasanya kan dibawa pulang, kayak gemuk tuh. Makan kok dia. Kalau saya kan biasanya saya jual, kurus. Iya. Masya Allah. Loreng lagi abri. Gamisnya loreng. Saya trauma main loreng. Video saya viral gara-gara loreng. Nah, mudah-mudahan sehat semua, panjang umur. Terakhir kita baca Fatihah dah buat guru kita ya. Yang mau nih guru Aang biar sehat terus. Panjang. Biar tadi kan ada syair lirik qasidah guru kita, guru besar Kiai Nur Ali. Terbikin juga syair buat beliau nih. Ya, lirik qasidah buat guru Aang. Ya enggak? Guru Aang ku naiki. Itu guru. Ada itu saya liriknya ya. Enak itu tadi. Bagaimana ini guru? Oh, yang begini belum ya? Singa berawang beranji gitu. Dan mudah-mudahan semuanya pada sehat, guru-guru pada sehat, panjang umur, berkah semuanya. Kira tumpeng di bawah. Udah laparnya ngebul, tumpeng ngebul enak dimakan ini. Katanya garu. Udah kayak anu kita guru ya, kayak jin kita. Masya Allah, mudah-mudahan ya aura-aura negatif kabur semua dengan baunya gahru. Nabi demen sama yang wangi-wangi, Masya Allah. Guru wangi ya. Dari kita baca Fatihah, agak habis-habis ini Bik. Kita baca Fatihah minta sama Allah mudah-mudahan kita pada sehat semua, panjang umur, berkah usia, guru-guru kita pada sehat, panjang umur, ilmunya manfaat, Allah berikan kekuatan, kesabaran membimbing kita, terkhusus guru Aang, para habaib kita, insya Allah beliau semua dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Panjang umur, rezekinya banyak, insya Allah apa yang diniatkan oleh guru-guru kita semua dijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita semua yang hadir semua Allah kasih sehat walafiat, sehat panjang umur, berkah selalu, banyak rezeki yang kita santuni, yang kita berikan infak terbaik, sedekah terbaik buat anak-anak yatim kita semua dibalas oleh Allah dengan ganjaran pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul biniyatil madhkur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Ini saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf karena ceramah banyak kurang, banyak kesalahan, ngomong gak enak pasti nyentuh di hati yang gak enak. Itu semata-mata datangnya dari Tile, yang benar datangnya semata-mata memang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari guru-guru kita semuanya. Ilmu yang beliau sampaikan saya yakin banyak manfaat buat kita semua, dapat kita amalin dalam hidup dan kehidupan sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf banyak kurang, banyak kesalahan. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk selanjutnya pembacaan doa guru kita langsung, ayahanda Ki Haji Ahbab, guru doa, doa makan.